Hello, met wa, ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng, hrup anŭn mơ̆ng klăm anai jing ñu klăm hrơi năm. Hrup anŭn mơ̆n, ƀing ih suaih pral mơ̆n, ƀiădah mơ̆ng hrơi anai. Laih anŭn hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ anih anŏk čar Việt Nam kơ ƀing ta, wơ̆t hăng dŏ čar pơkŏn pơkŏn. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng klăm anai, mơnit mông ta ră ruai hrŏm hơbĭt. Laih anŭn yua dah anŭn biă sui hrơi laih ta hmâo hiăp hrŏm hơbĭt, laih anŭn hmâo ră ruai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai, tui tơlơi phiăn ta ƀuh. Lu biă mă mơ̆n, ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar Việt Nam, đơđa wơr glaĭ ană tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih ană phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa ñu wơr hĭ, laih anŭn tơlơi phiăn, tơlơi hơdip, ơi yă ƀing Jrai kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, kar tui ta ƀuh lĕ anŭn tơlơi rơngot, tơlơi ƀlŏng hơng bơngăt biă mă mơ̆n, tui ta ƀuh. Pơ lĕ ƀing kiăng lŏn čar lĕ, kiăng sĭt nik mơ̆n. Pơ lĕ ƀing ƀu kiăng lŏn čar lĕ, ƀu kiăng lŏn čar ôh. Pơ lĕ ƀing dŏ pơ čar Việt Nam lĕ, hơpưr kiaŏ tui Yuan tơbuan. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơnap biă mă met wa ayŏng amai adơi. Tơnap hiư̆m pă lĕ tơlơi tơnap kơ ƀing ta lĕ met wa ayŏng amai adơi. Đơđa lĕ kiăng Yuan. Pơ đơđa lĕ ƀu kiăng Yuan ôh. Đơđa lĕ kiăng mă kơnuih Yuan laih. Samơ̆ đơđa dơ̆ng kiăng hơduah glaĭ kơnuih Jrai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơnap biă mă met wa ayŏng amai adơi. Hơget lĕ tơlơi tơnap tap lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui ta pô. Pơ ƀing tơpul dŏ pơ čar tač rơngiao, kiăng hơduah glaĭ gưl rơnŭk tơlơi phiăn ơi yă ta đưm. Kiăng pơrŭ đĭ, laih anŭn kiăng pơdŏng đĭ tơlơi bruă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih anŭn bruă tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Pơ ƀing tơpul kiaŏ tui Yuan, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tơpul anŭn lĕ kiăng pơluč laih hĭ ană kơnuih tơlơi phiăn kơ ơi yă ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo Ơi Adai pơjing kơ ƀing ta laih truh ră anai. Hrup anŭn mơ̆n, laih anŭn ta ră ruai glaĭ gah tơpul tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng gah ƀu đaŏ, ñu phara phara met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi phara anŭn, hiư̆m pă lĕ, ñu pơƀơ̆ng tơdruă, laih anŭn ñu ngă tơdruă, laih ñu pơneč tơdruă, ñu pơhil tơdruă. Pơ hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lĕ met wa ayŏng amai adơi, tui tơlơi phiăn, lăm tơlơi hơdip ta, ană mơnuih kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk ta dŏ ră anai. Ƀiădah ƀing pơ Mi, đơđa kiăng khăp tơdruă kơ ƀing ta, đơđa kiăng khăp kơ Yuan mơ̆n. Dŏ pơ čar Thái, đơđa kiăng khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đơđa kiăng khăp kơ Yuan mơ̆n. Laih dŏ pơ čar Việt Nam, ƀai jai met wa ayŏng amai adơi. Ta dŏ lăm kai tơngan arăng. Đơđa ñu kiăng khăp kơ ta, samơ̆ ñu ƀu khĭn. Laih hơpưr kiaŏ tui Yuan. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơnap biă mă. Tơnap, yua hơget lĕ met wa ayŏng amai adơi. Yua dah anŭn ƀing đa ñu kiăng yơh bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ djơ̆ ƀu mă mơ̆n tui hlŏm met wa ayŏng amai adơi. Pơ đơđa lĕ ñu ƀu kiăng ôh bruă ta. Ñu hơpưr kiaŏ tui luč lơpuč lơbih. Kar hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu pô ñu ăt luč lơ̆m mơ̆n. Kơluh kơ hiăp Yuan. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh ră hơdră ră anai. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo anŭn, tơlơi ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n. Ta kiaŏ tui anŭn Mi Prăng met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta hmâo đaŏ, laih anŭn tơdah lĕ anŭn ta đaŏ mơ̆n. Ƀiădah tơdah ta dŏ lăm čar Việt Nam. Sĭt nik mơ̆n ta kiaŏ tui yang anai krai met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n kơplah anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Mông anai lĕ kiaŏ tui anŭn Happy New Year kơ ƀing ta ta ƀuh. Ƀing đaŏ lĕ, ñu kiaŏ tui tơlơi Happy New Year anŭn lĕ, kiaŏ tui Mi Prăng. Pơ ƀing ƀu đaŏ lĕ, wơ̆t hăng ƀing đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ, Happy New Year ñu lĕ thŭn phrâo ñu lĕ, kiaŏ tui anŭn gah Trung Quốc, laih anŭn gah Yuan. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn ta lĕ anŭn tơnap biă mă mơ̆n, samơ̆ tơlơi anŭn ngui ngor ta hmâo lĕ gel mơ̆n. Samơ̆ ƀai ñu wơr hĭ tơlơi phiăn kơ ƀing ta, laih wơr hĭ kơnuih kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, kiaŏ tui Tết Jrai ta biă mă, anŭn ta mă ră ruai ngui. Ră ruai ngui, wơ̆t hăng ră ruai pơbiă. Ta hrup pơ čar Thái anai met wa ayŏng amai adơi. Ta hrup pơ čar Kur, hrup pơ čar Lao, hrup pơ čar Myanmar. Yua hơget lĕ, yua dah Tết kơ ƀing ta anŭn, yan giăm yan čŭ pơdai. Giăm yan čŭ pơdai anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, Jrai ta huă pơsat, anŭn Tết ta pô. Tui anŭn mơ̆n, ta aka ƀu thâo ôh laih anŭn đưm đă ră hlâo adih hiam biă mă mơ̆n ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ngă Tết kơ ƀing ta ƀiădah tong čeng, yun suang, tơlơi tui anai tui adih, tơlơi phiăn kơ ƀing ta, anăm wơr met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai. Ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ, wơ̆t ƀing đaŏ Công giáo, đaŏ Tin Lành, wơ̆t lŏm ta črăn đaŏ Phật, laih wơr abih tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh laih anŭn hơdră kơ ră anai dơ̆ng đaŏ Phật dơ̆ng yơh yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta anai tong čeng ƀai ană tơ phă laih anŭn gah ană plơi Kueng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh ta rơngot hning biă mă. Laih anŭn hơdră kơ kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀing ta pơwơ̆t lĕ abih. Ană kiăng ta wơr abih mơ̆ng tơlơi hơdip ta, ơi yă ta đưm đă ră hlâo laih truh ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget arăng ngă ča ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kiăng ta wơr abih mơ̆ng tơlơi ngui ngor truh pơ tơlơi abih ƀơ̆ng, mơ̆ng tơlơi abih ƀơ̆ng truh pơ tơlơi mă bruă, laih pơluč laih kơ ta mơ̆ng tơlơi kơkuh hơgŏm. Samơ̆ ta ƀu thâo met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n djŏp anih anŏk ră anai met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t pơ Mi, tơdah ƀing pơ Mi lĕ ƀing ñu support, ta lĕ Yuan lĕ ñu hil kơ ƀing ta. Yua dah ta hiăp lĕ Yuan. Samơ̆ tơdah ñu iâu ta, ñu lĕ anŭn đồng bào dân tộc thiểu số, ñu lĕ djơ̆. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Yuan Yuan, Jrai Jrai, Bahnar Bahnar, Đê Đê. Hrup anŭn ta pơhiăp ñu rơđah biă. Tơdah ta iâu abih bang kơ ƀing ta lĕ iâu Jrai lĕ iâu dân tộc mơ̆n, Rơđê lĕ iâu dân tộc mơ̆n, Bahnar iâu dân tộc mơ̆n, ƀiădah anŭn, pô anai iâu dân tộc, pô adih iâu dân tộc. Pô Yuan lĕ yua hơget ta ƀu iâu dân tộc, tơ mơ̆ dân tộc Kinh, hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta rĭ nao rĭ rai, tơlơi hơdip ta kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, kơplah mông anai tui kâo ƀuh laih anŭn hơdră, ƀu djơ̆ ta lĕ ta ƀu klih ngui lĕ met wa ayŏng amai adơi. Hmâo mơ̆n tơlơi hơ̆k kơdơ̆k kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah mông kơ ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi anai, huă pơsat kơ ƀing ta thâo hmâo met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n, anai ta ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lăm hơdră tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, luč lŏn čar, luč yơh ană kơnuih kơ ƀing ta, luč kơnuih, luč rơngiă abih bang yơh met wa ayŏng amai adơi. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah. Hiư̆m pă ih ƀuh hơdră ră anai. Hơdră ră anai, ƀiădah anŭn dŭm čô hmâo pơdŏng tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Đơđa tơlơi pơhiăp tui anai, đơđa pơhiăp tui adih. Samơ̆ tơdah ta ruah mă tơlơi pơhiăp ñu hiam klă mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta hmư̆ laih kơñen, laih hmư̆ kơñăm, laih tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih hiư̆m pă ta kiăng ba tơlơi đah kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tui tơlơi kâo ƀuh, kâo rơngot biă mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Đơđa hyu ngui wơr rơkơi, đơđa hyu ngui wơr bơnai, yua kơ tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, laih anŭn yua kơ Tết. Tết anai lĕ Tết, hrup anŭn ta lĕ djơ̆ Tết ta, met wa ayŏng amai adơi, Tết Yuan. Ƀu djơ̆ kâo lĕ anŭn, ta lĕ anŭn phân biệt, Yuan lĕ pia phân biệt lĕ anŭn, anŭn ôh, met wa ayŏng adơi, tơlơi phiăn anai. Truyền thống ôh. Yua dah tơlơi phiăn lĕ ta truyền thống ta anŭn lĕ. Sum ao Jrai ta mă, laih anŭn yan tháng 3, tháng 3 tháng 4 ih. Laih anŭn huă pơsat kơ ƀing ta. Laih amĭ ama ta, ơi yă ta, laih tui ayŏng kơnung djuai ta, yun jeng, yun suang, anŭn tơlơi hmâo soh met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, laih anŭn dơ̆ng hmâo mơ̆n mơnuih ñu hil nač kơ ƀing ta. Lĕ ta đaŏ Ơi Adai ta ƀu khĭn tong tah čeng. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta ƀu khĭn tah suang. Huă kơ hơget ôh met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi suang. Tơdah tơlơi hơ̆k mơak, tơdah kơ ta yun suang hăng čeng, hăng brŏ, tơlơi anŭn lĕ tơlơi kơ ta pô. Tơlơi ngui ngor, tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Wơ̆t tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai mă čeng ta tong mơ̆n, huă hơget ôh met wa ayŏng amai adơi ah. Čeng ñu huă soh ôh ta tong čeng. Čeng lĕ tơlơi phiăn kơ ană Jrai ƀai, ană djuai hrĕt kơ ƀing ta, anŭn lĕ jing ñu tơlơi ngui, hrup hăng Yuan pia ñu nhạc cụ anai. Hrup mơ̆n mă čeng ta. Tơdah ta tong, tơdah ta suang, kơ bruă ta đaŏ kơ Ơi Adai, tơdah ta hơ̆k mơak hăng Ơi Adai anŭn hiam yơh. Samơ̆ ta ăt anăm wơr lĕ mơ̆n, lĕ kơnuih kơ ƀing ta, đơđa ta dŏ čar ta čơngiao, laih anŭn ta mă hĭ kơnuih arăng, ta wơr abih kơnuih Jrai kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ kơnuih Jrai kơ ƀing ta lĕ anŭn, kiăng dŏ nao mă tơlơi mluk gu met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta pơmĭn nao hiư̆m pă, tơlơi phiăn, tơlơi Jrai kơ ƀing ta, ta ba nao pơ djŏp čar tuai ñu ƀuh. Yua dah ta hăng Yuan laih anŭn ñu ƀu djơ̆ hrŏm met wa ayŏng amai adơi. Ñu phara, phara, phara. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh ôh met wa ayŏng amai adơi. Lu mơnuih laih anŭn khă kăn kơ kâo, lu mơnuih hơtăm ƀuah, laih lu mơnuih hil nač. Samơ̆ kâo kiăng ră tui anai met wa ayŏng amai adơi. Tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta, ao kơ ƀing ta. Ao kơ ƀing ta, ao ta pha, ao ta ñam đưm đă ră hlâo adih met wa ayŏng amai adơi. Ta ngă mrai ta hăng kơpaih, laih anŭn hăng mô, laih anŭn ta ñam. Pơ ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ met wa ayŏng amai adơi, ñu phara ñu, sum ao ñu, truyền thống ñu. Hrup anŭn mơ̆n, ta luč lŏn tơnah, ta luč abih bang ră anai. Pơ ană čô kơ ƀing ta, ană čô kơ ƀing ta ƀu hmư̆ ôh laih tơlơi pơhiăp, tơdah ƀing tha, met wa ayŏng adơi pơtô. Laih ră anai kiaŏ tui prăk kăk, kiaŏ tui gơnam ƀơ̆ng huă, laih kiaŏ tui Yuan plư, laih lŏm ta črăn, laih anŭn djŏp anih anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ta thâo krăn, thâo sŭ, amĭ ama ta phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm lui raih ôh tơlơi phiăn, tơlơi tŭ hơdip, tŭ dŏng ƀơ̆ng huă kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ta ngă hiư̆m pă, ta kiăng pơplih, laih anŭn ta kiăng đĭ ai brơi kơ phung djuai ta, kơnung djuai ta, tơpul kơ ta pô, kiăng hiư̆m pă ta thâo krăn kơnuk kơna ta pô kơnh gê sa hrơi adih. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, lĕ abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă ta thâo krăn kơ ta pô, laih amĭ ama ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih pơjing brơi kơ ta, laih anŭn lŏn pă ta dŏ. Lu mơnuih, lu čô wơ̆t hăng lu phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, hrơi ñu wơr lĕ abih. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, tơlơi hơdip kơ ta pô, laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ ta pô, laih anŭn tơlơi ngă kơ ƀing ta, tơlơi hơ̆k kơdơ̆k kơ ƀing ta, ñu wơr abih. Ñu kơtang kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ayăt kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu kiăng pơdjai glaĭ tơlơi phiăn kơ ta pô. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi djŏp anih anŏ. Tơdah ta ră brơi brơi, ñu laĭ kơ ƀing ta tuyên truyền Yuan laĭ. Tuyên truyền, ƀiădah ñu ră brơi ta anŭn, ƀing mơnuih plư ană ƀôn sang laih anŭn ngă lŏm ta črăn. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀuh. Tơdah ƀing ta dŏ pơ Mi, ta anăm wơr ôh tơlơi phiăn phung djuai ania kơ ƀing ta pô. Tơdah ta dŏ pơ čar Thái, ta kŏn anăm wơr lĕ mơ̆n phung djuai ania kơ ƀing ta, tơlơi phiăn kơ ƀing ta pô. Wơ̆t ta dŏ pơ Việt Nam, ƀing ih anăm wơr ôh tơlơi phiăn kơ ƀing ta pô. Tơdah ta lĕ biă mă, tơlơi hơdip ta, ană ƀôn sang, ană mơnuih kơ ƀing ta, laih djŏp anih anŏ, ta thâo krăn kơ ta pô, hiam biă mă yơh. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô, laih anŭn ta lĕ, anŭn ta ană lai arăng, ƀiădah anŭn ta anŭn ƀu djơ̆ ôh phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ jĕ phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ huĭ ñŭ, huĭ mruč, laih huĭ lĕ anŭn lĕ ta ƀu rơngiă kơnuih. Sa ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Hơnai, ta lĕ ta hmâo kơnuih. Sa hrơi adih Ơi Adai pơplih. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n tơlơi kơnuih anŭn pơ anăp adih. Laih kơ abih bang bruă, laih mơ̆ng anŭn ta či pơplih tơlơi puih ƀơ̆ng kơ ƀing ta, tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă kơ ƀing ta, laih lŏm ta črăn. Tơdah ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơdah ta thâo plih mơ̆ng ră anai, samơ̆ sa hrơi adih tơlơi hơdip kơ ƀing ta či mơak čeh. Samơ̆ tơdah ta kiaŏ tui nanao tơlơi phiăn tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna, laih anŭn git gai, tơdah ta dŏ kiaŏ tui nanao, laih anŭn lăm tơlơi hơdip ƀing arăng kiăng ta wơr hĭ, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi ba glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta tơlơi rơđah ôh. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih pơmĭn ră anai djŏp anih anŏ. Laih anŭn đuaĭ prah prang, đuaĭ prang hyu djŏp anih anŏ, djŏp čar kuah. Bơ tơdah arăng đuaĭ mơnơ̆ng hơget ta kiăng. Laih hrup anŭn mơ̆n ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, laih tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, tui ta pơmĭn met wa ayŏng amai adơi. Đơđa dŏ pơ Mi, đơđa dŏ pơ Finland, đơđa dŏ Canada, đơđa dŏ pơ Thái, đơđa dŏ pơ anai adih. Wơr bĭt hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơnơ̆ng kơ tơlơi puih ƀơ̆ng, laih anŭn ngă hơget huĭ djai, laih anŭn ngă hơget huĭ djai. Samơ̆ đơđa lĕ tŭ duah hăng tơlơi rơngai. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀuh ih ah. Tơlơi rơngai ƀu mơñum ôh, ñu ƀu trŭn rai čô ñu ôh. Ta pơhiăp, laih ta ngă, laih ta rơbat, laih ta nao. Ta nao. Ƀiădah ta ngă hmua. Hmua kơ ƀing ta ƀu nao jĕ, hmua kơ ƀing ta ƀu nao čoh, hmua kơ ƀing ta ƀu hmâo mơnuih kih tui pơklon ôh. Agaih mơ̆, mơrŏk kơ ƀing ta ƀu hmâo agaih ôh. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh met wa ayŏng amai adơi. Ta lĕ nao, ƀiădah hăng pap ñai ta hiăp nao gah čar Mi bĕ. Ană phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ tơguan. Tơguan sa čô mơnuih ngă bruă kơđi lŏn čar. Tơguan sa čô mơnuih mă bruă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu laĭ tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ha čô tŏ, dua čô tŏ, ăt rơngai mơ̆n. Samơ̆ ƀu kiăng ôh ană plơi tŏ tui, kŏn ƀu kiăng lơ̆m phung ju đaŏ ta tŏ tui. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi kơ pơmĭn. Kar hăng ană Mi lĕ anŭn ană hăng tơlơi mơdrŏng sah. Djơ̆ lĕ hăng tơlơi mơdrŏng. Tơ tui tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, tui ta pơmĭn anŭn, tơdah lĕ anŭn ană bruă ha boh sang anŏ, ƀiădah anŭn kơna sang anŭn. Ta lĕ pơmĭn ta tui. Samơ̆ tơdah ta kiăng tañ giŏng lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ hơčô ta kơna anŭn gleh biă mă met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n kơđi lŏn čar met wa ayŏng amai adơi. Mă bruă kơđi lŏn čar ƀu amuñ ôh, arăng hmâo system, system ta hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Lĕ tui čang tơguan hơčô. Leh anŭn tơguan hơčô đĕč tui ngă lĕ rơngai mơ̆n. Tui kâo pơmĭn gleh biă mă yơh hơčô. Hơčô lĕ tơdah hmâo khua lĕ hmâo ană plơi, hmâo ană plơi hmâo khua leh anŭn, amăng sang Ơi Adai lĕ hmâo ƀing pơtô pioh kơ hmâo phung ju đaŏ. Tơdah lĕ anŭn, khua soh ngă tổng thống soh anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng ană plơi pla kơ ƀing ta truh pơ khua mua kơ ƀing ta. Wơr bĭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta hiăp tui anai ñu lĕ ta ană pơčut sur ƀiădah tui anai. Ih ƀuh mơ̆, ƀing arăng hil kơ kâo. Ƀing đah kơmơi hă, ƀing Yuan ñu yua mă hă, ƀiădah anŭn ƀing gah tơpul Cộng hòa hă, ƀing đah gah tơpul ană Việt Nam hă, tui anai tui adih hă. Ñu lĕ anŭn. Riêng ƀing mơnuih pơkŏn lĕ kâo djru. Ñu lĕ riêng ƀing mơnuih kơ ană, riêng ngoại trừ ană ŏng lĕ kâo ƀu dưi djru ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, wơr hĭ yơh tơlơi hơgŭ, hơgŭ, hơgŭ. Ok, huă hơget ôh tơ, gir abih bang ƀing ta gir yơh. Yua ta dŏ đuaĭ leh. Ta khŏm nao pơ anăp yơh. Mah djai hơdip ta khŏm nao yơh tơ. Anăm huĭ ôh. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ta pơmĭn ră anai. Ƀing wơ̆t kơnuk kơna cộng sản ñu hil mơ̆n kơ kâo. Wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing pô, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kâo ñu hil met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t hăng abih bang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi ñu ăt hil mơ̆n. Ta dŏ pơ čar Thái ñu ăt hil mơ̆n, dŏ pơ čar Finland ăt hil mơ̆n, dŏ pơ čar Mi, ană Canada ăt hil, hil sosel đôč. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, tơdah ta nao leh, ta eh leh, ta juă, ta juă leh. Tơdah ta tơpăt glaĭ anŭn ƀâo yơh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hiư̆m pă bruă kơ ƀing ta ngă, kiăng thâo đĭ ai, kiăng thâo khăp pap, kiăng thâo pơlir tơdruă anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t hăng đaŏ Tin Lành, wơ̆t hăng đaŏ Công giáo, wơ̆t hăng đaŏ Phật, wơ̆t hăng đaŏ anai đaŏ adih. Brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, ta ană phung djuai ania kơ ƀing ta, đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn kơ ƀing ama kơ ta ƀă, ơi yă ta ƀă. Hrup hăng Jrai, ao Jrai ta, ta ƀu thâo wơr ôh. Hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn kơ ƀing ta, tơdah ta bruă, tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, ta dŏ amăng să, amăng huyện, thâo lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ pơ čar tač rơngiao, ăt thâo lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta, Ơi Adai yua sai pơčeh ră anai. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh ôh, hơget tơlơi pia Ơi Adai ñu sai pơčeh. Ơi Adai ñu sai pơčeh, djăp anih anŏk ră anai ñu sai kơ ƀing ta hrup hăng ƀai adoh, ană, bơnga ñu trông djăp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi pia anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ta trông hyu, ta sai pơčeh kơ ƀing ta, đơđa ană Thái, đơđa ană Mi, đơđa ană Canada, đơđa ană Finland, wơ̆t đơđa ană Kur, đơđa ană Trung Quốc, đơđa ană Philippin. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai, djăp anih anŏk kơ ƀing ta hmâo dŏ leh. Tơdah ƀing ta thâo krăn, tơdah ƀing ta thâo sŭ tơña, tơdah ta ƀu thâo khăp tơdruă, brơi ta wai lăng tơdruă kơ ƀing ta, đĭ ai brơi ta, đĭ ai, đĭ ai nao pơ anăp, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ană Jrai ƀai kơ ƀing ta lĕ, ta lĕ biă mă thun so, thun so rơgao, thun phrâo ta đĭ, thun hơ̆k mơak, thun phrâo kơ ƀing ta lĕ. Blan klâo leh blan pă, hrup hăng čar Thái, čar Kur met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu ka ƀu thâo ôh. Hơget, hrơi hơget, blan hơget ta huă pơsat. Tui anŭn mơ̆n huă pơsat anŭn lĕ hrup hăng ta lĕ anŭn, thun phrâo kơ ƀing ta. Samơ̆ ta kiaŏ tui tơlơi đaŏ lĕ met wa ayŏng amai adơi. Leh anŭn Noel, Noel ta hơ̆k mơak, hrơi tơkeng Khua Yang Yêsu. Leh anŭn happy birthday ană Yêsu anŭn met wa ayŏng amai adơi. Leh tŏ tui dơ̆ng truh pơ lơ 30 leh anŭn thun so rơgao leh, thun phrâo ñu đĭ. Hrup anŭn mơ̆n thun phrâo, thun phrâo ñu rai anŭn, thun phrâo. Kar hăng ayŏng pơya ñu hmâo âm ih, leh anŭn hmâo dương. Tui Mi Prăng lĕ dương Mi Prăng ñu ruah. Ñu hmâo ruah lĕ âm. Pơ lĕ âm lĕ Trung Quốc, Trung Quốc ñu đaŏ Phật lĕ, ñu âm ñu lĕ, ñu tính toán lĕ, jing ñu hmâo âm. Âm dương hăn. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta pơmĭn lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đơđa thâo hluh, đơđa ƀu thâo hluh, samơ̆ hiư̆m pă ngă. Brơi ƀing ta gir run yơh. Tui anŭn mơ̆n, ta ăt čang rơmang, mơnơ̆ng hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ta, Wơ̆t hăng ta găn gao, kơ anŏ tơlơi rơgao lĕ, ta ƀu thâo plih met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta čang rơmang laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng đĭ ai laih mă bruă kiăng tui hăng tơlơi phiăn. Laih anŭn mơnơ̆ng hơget ta ƀuh lăm tơlơi hơdip social ră anai. Xã hội. Xã hội ră anai ñu hmâo ba kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn dơ̆ng, kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tŭm ƀut hrŏm hơbĭt, mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn lăng nao hrŏm hơbĭt. Anăm hmư̆ ôh tơlơi pia kơ phung Yuan ñu hiăp sat kơ ƀing ta. Anăm hmư̆ ôh tơlơi pia Yuan cộng sản ñu hil nik kơ ƀing ta. Laih anŭn brơi ƀing ta nao rơbat tui. Laih tơdah ƀing ih dŏ plơi pla dih ană ƀôn sang ah, brơi ƀing ih thâo gir tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Anŭn mơ̆n brơi ƀing ih hơdơr. Ƀu djơ̆ arăng hil tơlơi đaŏ kơ ih đaŏ Tin Lành, ƀôdah đaŏ Công giáo, ƀôdah ƀu hmâo đaŏ ôh. Yua dah anŭn arăng hil kơ ƀing gơmơi ăt prŏk ƀuah kơ ƀing ih lĕ, yua dah ih ƀu thâo wai lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơluh khăp kơ kơnuk kơna. Kơluh khăp kơnuk kơna anŭn hơget lĕ. Ih hiăp sat kơ ƀing gơmơi, laih anŭn ih hơtăm pah, laih anŭn ih djrai tui anai djrai tui adih, hrup anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai ƀu hmâo tơlơi tŭ yua. Samơ̆ tơdah ta thâo krăn, ta phung djuai ania, brơi ƀing ta pơrŭ tơdruă, mă bruă tơdruă, tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn kơ ƀing ta či hmâo glaĭ. Hơnŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi mông anai, kâo ră ruai biă. Samơ̆ hlơi kiaŏ tui Tết kơ Yuan, laih anŭn hơ̆k mơak thun phrâo truh kơ ƀing ih. Laih anŭn wơ̆t hăng hlơi ƀu kiaŏ tui, ăt anai ta dŏ lăm blan thun phrâo, hrơi thun phrâo mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Laih thun anai lĕ ƀu djơ̆ thun 2023 tah, thun 2024 laih. Ƀrư̆ pơ anăp tui dơ̆ng abih thun anai dơ̆ng 2025 dơ̆ng yơh. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ƀrư̆ thun ƀrư̆, ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆. Ta tơdah lĕ anŭn ta tơdăm, laih anŭn ta či nao tha, tơdah ƀing čơđai ñu či nao hlăk ai, ƀing hlăk ai ñu či nao tơdăm. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai, brơi ƀing ta gir run, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih anăm wơr ôh ao kơ ƀing ta, anăm wơr ôh tơlơi phiăn kơ ƀing ta, laih anăm wơr ôh amĭ ama kơ ƀing ta, lŏn čar kơ ƀing ta, ơi yă kơ ƀing ta, pơtao kơ ƀing ta, khua kơ ƀing ta, tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai, bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih hơ̆k mơak amăng klăm mơmŏt anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n bơni lu. Nô, pĕt yơh.